na otro edicion di Time Out. Ahora den Time Out por nos un gran honor tin hunto con nos un corredor cu ta haciendo, e ta haciendo su furor ahí na Hulanda. Nos ta referiendo na señor Lito Rasmijn, cu kende nos lo bay conversa awe den Time Out. Laga nos bay pa un Time Out cortico asina ki ora nos bin bek nos ta conversando cu Lito Rasmijn himself. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku señor Lito Rasmijn direktamente awor aki na e momentonan aki for di Spaña. Lito, bon tardi. Hey, bon tardi Claret. Y bon tardi tur televidente. Konta nos dikon bo ta na Spaña na e momentonan aki? Wel, awor aki na Spaña, na Malaga, pa un campo di entrenamento. Pa dos siman como cu e outdoor season ta bay cuminsa, cu e caredanan ta bay empeza, anto nos a bin kinan pa pa focus riba e drecha e lastu pida cosnan cu tin cu drecha pasobra ya e nos a train henter aña caba dus e e shape t'ey dus nos ta den bon forma ta hopi ta djis touch up e lastu pida conan pa por cuminsa cu e wedstrijd seizoen. Kiko boso a hasi awe prome dia? Boso prome dia ta kibra ijs manera nan ta bisa. Wel, si, e ijs a wòrdu kibrá definitivamente. Awe nos a tin dos training, un seshon light meinta, mas kon tékniko, anto pasobra ayer nos a nos a bula, dus djis dal un kalentamentu, bai chèk e fisio, anto nos a bai sosegá, anto den atardi nos a bin pa un un seshon basta fuerte. Ya como mi, mi, mi disciplina ta 400, dus e ta encerra hopi training pa buta e, e curpa riba stress. 400 meter, bo mester, bo mester hopi explosive power, men ta bisa. Correcto, si. Kiko bo a hasi pa mehorá esei di bo? Awor aki, mi ta papiando simplemente Málaga, kiko bo ta hasiendo awor aki pa esei? Train duro. Porque kuasi shen no tin no tin otro manera. Gewoon traha riba bo téknika kon pa kore mas efishent ku ta posibel. Anto hopi hopi train duro anto kuida e kurpa. Kon ta e kondishon? E kondishon ta tremendo. E coachnan mes ta bisando ku e aña aki mi ta mi ta moviendo mas mihó komo ku aña pasá mi a bin di un un aña un tiki di un stop. Dus prome ku aña pasá m'a stop, dus aña pasá m'a build up bek, anto e aña aki e ta m'a build up riba aña pasá, dus e ta e ta biniendo bek. Ki tempu bo ta koriendo awor aki? Wel aña pasá m'a kore 49, anto kual ta hopi 49 sekondo riba 400, anto kual ta un tiki leu di mi marka personal. Di di 47 ku ta e national record. Awor ki mi ta sinti ku mi ta den e shape di e 47 atrobe. Bo por kibr'é? Si, esei esei ta e meta e aña aki pa kibra e e national record. Wow, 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 wow. Tin al, tin al, tin algun um, koredó mas di Hulanda huntu ku bo? Eh, di Hulanda no. Eh, mi tin mi kompañero ta di eh, UK. Dus e tambe e tambe pa su pa su pais anto e ta e ta purbando di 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 make e e team di relevo di kuater be kuater. Dus e ta un bon kompañero pa train kuné. Di di Hulanda mes di e team di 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 mucha muhé si tin tin hende di estafète di e team nashonal. Ok. Tende, abo tin un entrenador personal? Sí, mi tin un, un entrenador personal. E no ta ei ku mi awoki, pa motibu di trabou, pero mi tin un, un otro, mi tin dos tres entrenador ku mi ta traha kuné. Un ku ta mas tékniko, asina, anto, anto un ku ta ègt mi, mi personal trainer. Sekimen ku tur loke bo hasi ta wòrdu registrá? Sí, korekto, sí. I bo ta manda nan Hulanda, Sí. e resultadonan pa Hulanda? Pa Hulanda? Pa bo entrenador? Sí, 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 m'a mand'é kaba, sí. Ok, tremendo. Televidente, laga nos bai pa un time out kortiko asina aki. Ora nos bin bek nos tin mas ku Lito Rasmijn, direktamente for di Malaga na Spaña. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Lito Rasmijn direktamente for di Malaga, na Spaña. Lito, bo, bo club na, na Hulanda ta Rotterdam? Sí, korekto, Rotterdam Atletiek. Bo tin basta aña ku nan? Sí, basta. Basta aña, sí, di, 2012. Wow, wow. Dies, dies aña, sí. Wak, ba, Dies aña, e, e promé añanan mi no tabata asina bon. Dus nunka mi no tabata make it pa e team di e NK teams. Dus despues e último añanan mi ta un, un, un atleta konstant den e, e team, den e Eredivisie. Den e kampionato di Eredivisie. Semper mi ta wòrdu selektá. I ya, awor aki bezig ta train pa ora mi yega mi por representá nan atrobe na e NK teams. Awor wak, un ta e club di Shurandi Martina bo ta, bo ta miembro awor aki? Sí, nos ta kore pa e mesun club, Bonifacia tambe. Bonifacia tambe, sí. Awor ki nan a retirá, tòg? No, niun di dos no a retirá. Nan tur dos ta bayendo pa, nan tur dos ta bayendo pa e Olímpiko otro aña. Ok. Ku kual tambe ta, ta mi meta. Bo ta mir'é, bo ta mir'é haalbaar? Sí, sigur. Ki bo mester hasi? Sigur ku sí. Mi mester, mi mester por kore 45 minimal. 45 sekondo riba 400. Bo, bo, bo no muchu leu fichete, ne? Pero den, den, den e distansia na ei, un sekondo ta mester ku ta 10 kilometer, bo komo ne? Bo sa, bo sa e E kondishon i e fit i e speed semper t'ei, pero ta kon e ta depende kon riba e dia mi presta, kon mi mi ehekutá e kareda, anto e por pasa. Dus mi djis tin mi tin ku keda ku e fe, anto bai p'e hon. Dus nos tin un chèns di mira bo den Weganan Olímpiko? Sí. Wow, Sí, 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 sí. wow. Sí, lo ta grande, Otro aña. hermano. Sí, na, na, na París. Na París. Sí, na París. Aha. Tremendo. I bo ta den, bo ta, bo ta wòrdu akompañá, mi sa den kiko ta e, bon, e sterktepunt di Churandy ku, ku Bonifacio ta segun mi shen ku dos shen. Eh, Churandy shen ku dos shen ya antes, awoki mi no ta kere ta hasi dos shen mas. Pasobra e Ya e bochtnan ta duna hopi hopi stress riba e kurpa pero Lee Marvin ta kuater shen. Lee Marvin ta e ta na kabes di e kuater shen di Hulanda pa e ultimo dies añanan. Kon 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 leu bo ta di dje? Bonifacia e ta e ta un e ta un basta basta leu. E ta ya e ta un e ta un finalista olimpico. Mi ta mi ta comprende esey pero ban bisa su ultimo careranan compara cu bo ultimo careranan cuanto secondo diferencia ta? Lee Marvin su ultimo carera 45 Wow. Mi ta na un 48 aki, dus dus un 3 seconden nee. Sí, bon, bisa, y 3 seconden den den atletismo ta holo, Jackie Paluna bin back. Sí, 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 correcto. Ah, pero bo sa unda bo tin cu drecha? Mehora bo mes? Sí, mi sa. Mi sa, mi tin, uh, mane mane mi bisa con con pa, paso nos tur ta lie Nos tur tin e kondishon, nos tur tin e forsa, ta djis e kon pa e kuatershen ta un kareda hopi estrategia, bo por bo mester tin un bon strategia anto vure uit tambe. Dus dus mi sa ku hon e ta mas na e kon mi ta bezig ta execute e race. Ok, mi ta kontento bo ta bin esei. E si, esei ta e. Esei ta e clue. Sei ta e clue, korekto? Abli? Sei ta e clue di e karera. Sei ta e, sei ta e sekreto, si. Awor, wak. Pasobra bo no por sali, bo no por sali muchu duru, bo no por sali muchu slow. Ok. Bo sa, e ta, e ta buska e, e liña fini ei di nèt bon. Dus, si mi haña esei, e, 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 e dos sekonde òf tres sekonde ei ta baha kada kareda, kada kareda asina. Esei ta otro mi siguiente pregunta. Kua parti bo ta mas rápido, kuminsamentu òf final? Eerste helft of tweede helft? Um, um, eerste helft. Eerste helft mi sa di mi fout tin bia ku mi ta sali muchu duru. Dus uh, si mi doshen, mi doshen ta bon tambe. Mi, mi por kore un hopi bon doshen, mi salida ta hopi bon. Uh, Así mi bolo bolo mira hopi doshen meter di mi tambe aki. Great. Dus Wow. Hey, Jackie banda nan uh, Lito, tur klas di extra man. Como se wega di Reino tambe so ku Major League Baseball. De, de top botay ori. Wega, sorry. Wega nan Olímpico. Eh, Olímpico. Wega nan Olímpico, sí. Botay den top Sí, sí, es un más grande, sí. Correcto. Y bo no ta mucho leu, segun mi, bo sa? Mi no sa si e tempo ta suficiente pa bo por yeg'é. Con bo con abo mes ta mir'é? 45 secondo? Sí. Sí, ta suficiente. Sí? No, por ta, por ta no, no individual, pero den un team di relevo sigur, sigur. Ah, bo ta bai den team di relevo? Sí. Ku kennan bo ta bai? Ke e, e, ablief? Ku kendenan bo ta bai den e team di relevo? E team di relevo di ya Lee Marvin, tin Isaiah Broers, Angela, dus mi no ta mi no ta muchu leu ku nan, ma mi a train ku nan tambe, dus. Wow, wow, televidente, ke honor. Lito, ey, mi ta contento bo nos entrevista bo, bo duna nos un chance awe, pasobra cu bo ta diferente cu e ultimo biaha cu mi tabata na television. Mi ta bisa bo dicon, bo ta mustra mi mas e focus. Bo ta mas sigur di bo mes, papiando mi sa sigur ku loke bo ta bo tabata bo ta preparando pa algu grandi den bo den bo bida. Ojalá ku bo por logr'e. Dos sekondo no ta no ta insurmontable, e ta gewoon un mindset, traha p'e, hasi bo trabou manera bo mes a hasiel. Hermano, tur klase di éksito di nos aki bandanan, nos ta spera di weta bo nòmber prankiá, pronkiá den e Weganan Olímpiko di otro aña na Paris, hermano. Tur klase di éksito. Pabien djawo kaba. Masha danki, masha danki pa e e bunita palabranan Claret. Sigur mi lo bai p'e. Tremendo. Televidente, ke honor awe den Time Out. Bo por wak e otro aña den Weganan Olímpiko, poder di Dios, si tur kos a bon kuné. Nos amigo Lito Lasmijn, direktamente for di Málaga, Spaña.